Nyob rau na tsis sov. Ub mas no, kuv xaum qab npus mas. Txhawm mi thiab paj zoo na. Kuv xaum qab pom lawm. Nyob zoo sawv daws rau nej cov uas yuav suav los, yuav suav los, zoo siab ntau heev tias tuaj ntsib nej no mas lawv ua tias Niam npawg, koj nqa cov taub ntoo tuaj nram no peb tsuav. Peb lub neej Hmoob es niaj hnub Nqa tuaj tsuav no no twb tsis sov sov hauv tsev, koj sov li. Mas tsuas hnub nyoog nyob ntev nws kom peb nyob li tus no yog niam tij thiab niam npawg os. Mus na. Kuv nyab no lawm. Kuv nyab. Koj niam tij, koj niam tij, koj yeej hu Rau Phaj ces koj yeej hu ntawd tiam sis mas koj yeej hlob nws, tiam sis mas koj yeej tau hu Rau Phaj lawm. Cas pees lawm tiam sis no na, mas kawg kwv Tooj yau kuv ne, ces cas pees li lawm. Koj hu niam laus no. Niam npawg no tsis tau khawb lawm. Kuv ab nplaim no na. Peb Thaib teb mas tsuav zoo no mas peb hu tias las khas. Nej nrhiav tej nej Nplog nej tsis nyiam las khas. Peb mas tim peb Nplog no las khas mas hais tias meem txom. Yog li mas nej xav rau qhov phem lawm. Peb mas peb hu tias las khas no mas tias nrov tshaj plaws thiab zoo tshaj plaws. Yog koj txhob txwm hais na los, koj txhob txwm hais peb tsis paub lus Thaib, koj txhob txwm hais xwb. Las khas no kuv nyiam kawg tiag. Las khas no ces nrov tshaj plaws li mas. Wb twb tsis tau muaj neem no tab sis wb tsuas, kuv xav tias peb cia li pib mus no kiag ua. Saib yuav ua xim twg. Nej tuaj lib xov kas tim Nplog na, nej mus qhov twg rau qhov twg na? Kuv twb tsis paub nej lub teb chaws no li, tsuas paub tias pem lub dab tsi no, pem lub dab tsi no, lub hnub peb mus pem, pem lub Naj Xuaj pem no, kuv xav mas las khas tiag. Naj Xuaj, Naj Xuaj, lub Naj Xuaj mas las khas tiag. Kuv xav kom, kuv xav kom thaj chaw no yog peb Hmoob li, nej mus teeb khoom lag luam muag ua tas nab vas cas, ua nuj kawg, yog mab daum li os. Khuv xim kawg yog. Tsis muaj kas muaj tab laj nav li tim nej li os, tim peb no na. Kuv xav kom ntawd yog peb Hmoob li os. Kuv xav tau lub tshim zoo kawg thiab os. Kom Hmoob mus ua tab laj ntsa iab tas hnub tas hmo ntawd. Ces cov tau npluam mus nyob ua ncig ces sawv daws muag khoom. Yuav tsum muaj tab laj vas cas ib yam li tim Khej Me no yog. Tim Khej Me mas muaj tab laj vas cas tuaj coob tsis coob. Lawv los pov lawv sab dhau lawm, kuv ntsia lawv noj qab txias lawv tsau dhau. Tam sim no koj tseem ua movie nyob tim Thaib teb thiab los tsis ua na? Nyob nyob ib hlis no ces koj ua ib zaj xwb, ua ib zaj tsis pom ib zaj qab. Yog ua cas nej ua ib zaj tsis pom ib zaj qab lawm? Peb tus a cas, peb tus a cas Xab na, tus Xab a cas no ua cas ua li ntawd lawm, Xab a cas tias lawv sib nyiag saib hauv Facebook tag sib nyiag hauv lawm. Ces lawv tsis muaj sib ua lawm. Ces kuv coj tuaj muag ces koj twb tias ua zaj ko kuv twb saib ne. Ces ua yog nws kuv muag tsis tau kuv cov xi no. Ces tim lawv sib tua, thiaj tsis ua lawm yog. Thiaj tsis ua lawm no na. Cov lub tawg lawm. Yog ntawd mus kam tuaj nrog peb nyob tim Nplog teb no ua tim no na. Ua xav tuaj nyob thiab tab sis tsis paub nej txoj kev cai tim no li. Kev cai tim no zoo tshaj, koj tuaj nyob tim no yeej tsis muaj tus, yeej tsis muaj cam thiv lawv tuaj noog koj li ne. Qhov twg twb tsis pom qab, koj tsav tsheb thiaj paub liav xaiv liav khuav sab twg los tim no. Koj tuaj nyob ib ntus yog koj paub mog. Muaj kuv hais kom nyab li muab lub txoj niag xwb. Koj tuaj nyob tim no lawv loj tias peb muab koj leeg kiag koj puas kam? Peb muab koj coj mus leeg kiag koj puas kam? Ua qhov ko kuv niag swb rov rog koj los ntev. Leeg kiag ua movie na. Ua yog leeg kiag movie yuav ua li cas nej tag pes tsawg xis li. Thov muab koj txoj puas nyob, muab koj txoj kuv txoj niag nws tawg. Nim no uas tej zaum koj yeej tsis laib kiag los yeej 30 zaj movie yeej tsis luv na kuv xav. Kuv tseem coj nej mus ua kuv zaj lub ua na. 10 nas this 15 nas this xwb, coj nej mus ua kuv zaj tag, coj nej mus nrog kuv ua kuv zaj no na mas nej mam pais na. Kuv muaj pheev ces ua, kuv tab tom muaj pheev kuv coj peb mus ua kuv zaj no. Tsis tau txog. Ab lawv peb mus ua lom zem rau pem ua Suav teb qaib dib peb mus ua na, rau pem Suav lub niag nroog lawv hu ua lub nroog Mem Kuab na. Qaib dib, qaib dib hnav niag tsho ntsuab, yog Qab Dib mus ua ces Suav, Qab Dib ua quaj ces Suav muab nyiaj ntau, Qab Dib ces peb pom Qab Dib cov nyiaj poob twg tas lawm. Nws tsho to qab, to qab ces Suav lo lus tias, Suav lo lus tias kua muag los, kua muag los thiab Suav hu tias, niam pog thiab niam yawg no Suav hu no tias pab pam, mab mam, pab pam, pab pam no mas yog niam pog, mab mam no mas yog niam yawg. Pab pam no yog niag txiv a. Suav yog niag txiv ces Suav tias pab pam mab mam, mab mam no yog niag niam. Laiv laj, no tus kua muag los, laiv laj, haum sib muab khab sav, ces Suav muab nyiaj rau ces peb ces nyob tom toj qab laiv laj kua muag los. Muab nyiaj rau ib pliag tseem qhov tas thiab los. Hnav lub niag tsho khaub hlab mus ua ne, ces lawv muab nyiaj rau ces muab tso nraum lub hnab tsho na yog, ces xyov nws hnab tsho to qab ces nws poob nws thaum twg tas. Ces nyiaj Suav puas mas li ntshe puas mas 2800 kuas lov yuav no. No puas nyiaj Thaib ntau tshaj, ob meem tawm, 2800 kuas yuav. Koj xav tias koj thiab tus no es ab nplaim ob lawm koj, koj puas hnyav li nws ib nrab? Ua kuv tsis txog, tsis txog li nws ib nrab los? 1% no, mas li 50%. Nws loj npaum no koj yuav poj niam nej yuav xam pham khob khuas nej yuav cas no, nej vas phem khob khuas koj yuav vas phem cas no. Muaj kev vaj tag tag zoo. Txhais tau tias muaj nws kev vaj tag tag zoo mas yog. Cov no na, los nrog koj tub xwm tas na, zoo a dim zoo tshib vib, lawv tias tshib vib npas khun, zoo tshib nkees tab sis mas zoo qee leej xwb. Tshib vib npas khun. Xav tuaj tau hnub no mus ua si zoo cas xwb? Ub, nej mas lub teb chaws no mas las khas tiag, lom zem mas Thaib teb mas lawv tias las khas mas nrov tshaj plaws thiab zoo heev. Las khoom mas las khas, tau mas koj tsis paub hais tias kuv ib qho chaw nkaum tshav tsis muaj li ho, ib tsob ntoo tsis muaj li. Haj yam las khas. Suab zeb xwb mas haj yam. Tim peb no thiab tim nej muaj yog muaj sib piv no zoo li cas xwb? Tim peb ua tsis tau las khas nej ua no. Ua tsis tau no los? Ua no ntsis ces ua Thaib ces tau pob ntseg Thaib chaiv maj tas kas los maj tas xim ces ntsia tau. Ces nej zos ces ua tsis tau las khas li no. Ua tau. Mas koj yuav tso pheej lom zem no koj mus o nub yaj rau cov niag phuj yaim thiab cov niag ob pov tom mas lawv tso cai, mas lawv noog Thaib tas mas Thaib tias ua tau mas ua, Thaib tias thab maj dai. Hauv cov mi nab yub npai 100 maj tas xim xim no ces lawv tsis tus no ces koj nyob twj ywm. Ces nej ces lam ua lam hais tias xoom kas xwb tab sis nej nti tsis tau. Koj mus tsis tau kev tsheb tsim xwb ces ntsia tas. Los qw tau kev tsheb xwb. Qw tau kev tsheb sib nrov dej mus tas xais ya li le le ntsis ces sawv daws ntsia tas. Tsis muaj pes voos ib yam tim no ua kiag lav kev kiag. Ua tsis laib ntawd. Ua tsis tau no. No ces Thaib tias npai a nub yaj yus tus nais ces koj tsis tuag li. Ces cov ob pov tom tuaj kuaj los? Cov ob pov tom tuaj kuaj. Cov phuj yaim thiab cov tos npluam tsev no tuaj kuaj. Nyob rau ntawm nej zos ntawd puas tau muaj cov nim no raug teeb meem ib zaug li? Muaj thiab. Raug cov ib yam li ua pis xoom kas li no. Lawv cuab ua lom zem qw nrov no xwb ces lawv twb pab kam hauv ua pab taub na, hais tias kom nej txhob qw qw lawm, Thaib tsis tso cai rau nej ua, kom sawv daws nyob twj ywm ntsia tas. Ces nej mloog lus kawg ntawd na. Ua tsis tau. Ib co pej xeem uas mloog lus kawg kiag li yom. Tim nej no mas kuv thiaj mas las khas. Tim no ntshe yus tsis muaj zog ua xwb. Tuaj nrog peb nyob tim no mas los thiaj las khas los. Tag kis peb tseem mus qhov loj tshaj plaws. Haj yam las khas tshaj. Tag kis peb mus qhov loj tshaj plaws. Hnub no nkawd tseem tsis tau coj koj mus qhov loj tshaj plaws, peb mus cov peb mus no yog cov me me xwb. Kuv saib ob hnub no koj mus tsis muaj hluas nkauj li, tag kis tej zaum muaj yom. Qhov hluas nkauj no peb tso tseg, cov tsov rog no tsis xav ua lawm. Ej na, cov no ej 130 kis lus na. Cov no los nws muaj nws xim thib uas mas lub xiam tshum na, tsis tau. Lus dag uas xav pha tshav mib mas tau, tab sis mas vib thi kas koj pas tis vas naj thij mas xiam dim xwb. Tham mib dai yom. Xiam dim xwb tham mib dai. Hmoob peb tsis nkag siab lawm. lub tsis uas koj tham koj yuav mus ua tiag tiag no ua tsis tau. Ua tsis tau. Ces koj cov tsis nyob twb zoo ua. Ua neeg tsis txiaj lawm. Kuv me nyuam coob tshaj plaws. Twb muaj ib txhia ntxhais vauv. Kho lub xav muaj cuaj leeg me nyuam, muaj ob khub me nyuam ntxaib, ib khub me nyuam ntxaib me nyuam ntxhais, ib khub me nyuam ntxaib me nyuam tub. Ces koj keej luaj. Ob khub me nyuam ntxaib na. Me nyuam ntxhais ntxaib no. Me nyuam ntxhais ntxaib. Cuaj leeg me nyuam. Cuaj leeg tab sis mas plaub tug ces yog cov ntxaib no. Ob tug no yog ntxaib los? Ob me nyuam ntxaib. Cas nab lav luaj. Tsis tau, cas nkaus ib tug puv ib tug yuag. Ib niag noj mis nyuj, ib niag noj mis niam. Tus twg noj mis nyuj? Niag noj mis niam, niag muag me, niag ua liab nplaig noj mis nyuj. No nrog tus nrog xab ua nas muag. Ob tug quaj quaj ntawd. Ob niag tub mas nyob ua no thiab. Ob niag tub, ob niag tub los rau. Ob niag me nyuam tub, ob niag ntxaib. Ob niag pas mas 8 xyoo 9 xyoo, ob niag ntawd. Ob tug tub ne tsawg xyoo lawm? 5 xyoo. 5 xyoo los? Ob niag tub nyob no. Loj kawg yog. Sawv txij sawv nkawm xaiv cov zoo nej xwb na. Ua thaim no dub ib sab. Nkawd zaum sab nrad, nej zaum sab pem no thiaj thaij lawm mas. Ua thaij video los? Ua cas nej cov nim nyob twj ywm no thaij video cas ces tas tau. Nyob zoo os, nyob zoo os. Nyob li. No mas yog ua, no mas yog kuv niag ntxhais, kuv niag ntxhais hnub nws yuav txiv thiab kuv poj niam. No, kuv niag ntxhais uas hnub nws yuav txiv thiab kuv poj niam. Kuv poj niam ntxim hlub kawg na. Kuv poj niam tus no, niag ntxhais tus no. Zoo siab, zoo siab kawg nkaus tau pom. Peb tuaj tim nej na, Sam Mib na. Peb tuaj no nej tuab lav peb thiab na. Poj niam niag ntxhais hnub nws yuav txiv. Tus no thaum kuv tuaj kuv twb pom. Coj los peb saib thiab los. Kuv muab tig los peb saib. Niag poj niam thiab niag ntxhais. Poj niam thiab niag ntxhais. Ntxhais yog tus no. Ntxhais tus tom ntej, tus tom qab yog poj niam. Poj niam tus ntxhais, tus ntxhais no mus yuav txiv os. Peb tuaj noj thiab na. Tseem hluas ib yam nkaus xwb los. Tos li no hlob Tsam Mib tuaj txog Nplog teb no, hlob Tsam Mib thiaj tsis tham hluas nkauj kiag na pab, yog tim tib qho no xwb tiag. Li no los tias tsis cev tsis ciaj. Li no tias tsis cev tsis ciaj los lus no tsis tau, tsis cev tsis ciaj los no ces ceev tsis muaj txais tau li. Tsam Mib yog, Tsam Mib, puas yog tsis cev tsis ciaj? Tsis cev tsis ciaj lawm. Xam phab tsis tau li yog. Tsam Mib, koj piav koj tus niam loj peb mloog. Yog no txhob piav, yog no piav tsis ua tsov rog tuaj. Tsov rog kawg khwb los. Ib pliag niag txiv hnov xam yas txiv tua tuaj, tsis muaj nrauj ntev. Koj tham koj niag hluas nkauj thaum koj coj mus nram Nab Khoom peb mloog. Yog qab. Niag koj tias koj coj pais niag Thaib caij nkoj los pom koj lawm. Yog. Koj mus nco qab. Nco los. Nco koj piav mloog, koj piav qhov koj coj mus nram hav dej Thaib los pom cas, koj sim piav qhov ntawd mloog. Ob niag me nyuam ntxhais no, thaum uas kuv mus cuab tau ib niag luj, ob no mus txhum niag luj no. Ob tug me nyuam tub ntxhais los? Ob me nyuam tub ntxhais no thaum mus cuab tau niag luj, ob me nyuam tub me los, tub loj no 5 xyoos. Ob no mus txhum luj. Qhov koj tau me nyuam, qhov koj tau me nyuam tub ntxhais li koj mas lawv tias yog koj muaj ib rab qau pob zeb qus no yog? Kuv muaj ib rab qau thiab lub pim. Koj lub pim qus. Khaws puag nram ua tus dej Noom Pis na. Dej Noom Pis ua nram tam nram xab lawm. Tsis yog nram qhov koj coj tus hluas nkauj mus Thaib los pom a? Yog Tshee Khoom. Tseem me koj nyob hauv Khej Me los yog koj nyob qhov twg os? Koj lub zos tiag tiag nyob twg? Nyob hauv Khej Me ces kuv nyob Mus Tsib, ho kuv lub tsev, tam sim no kuv mus nyob lub tsev pem deb dawb yog lub no lawm. Koj mus nyob deb dawb los? Lub tsev pem deb dawb yog lub no. Cov no cov Thaib kom kuv thais daim duab no na. Xa mus rau Thaib uas lawv dab tsi lawv hu tias lawv cov neeg uas cov khum qhia ntawv lawv thiaj li tso cai rau kuv ob me nyuam ntxaib kawm ntawv. Leej twg lub tsev ko leej twg ua rau koj? Cov no Hmoob Amelikas ua ces lawv muab muag rau kuv lawm. Tsis nyob ze ntawm Pom Qaib Dib lub thiab los? Pom Qaib Dib nyob sab nram, kuv nyob sab pem. Ces neb nyob sib sib ze, nyob sib ze. Ces tam sim no neb kuj mus nyob puag tim zos deb dawb lawm. Nyob pem zos deb dawb. Yog koj yuav rov qab tuaj rau puag tim Khej Me ces koj mam caij koj lub mos tau tuaj xwb. Kuv caij lub tsheb loj. Koj muaj lub tsheb loj os? Koj puas txawj tsav tsheb loj na? Koj pom tias tuaj yig tsaug zog tshaj plaws, wb tuaj kuv xa ib tug aub tuag kiag nws yig dab ntub nplo cov nplo aub. Koj lub thooj lub daj koj coj twg thooj cas? Kuv lub yog cov MTA zoo nkauj ho. Es thaum koj tag kuv tias koj tsis kav tsaiv no. Nag hmo kuv hnov daws tawm lwb hais rau koj tias ua phom tsheb no yog tsheb dab tsi no ne, koj piav nag hmo kuv tsis nco qab. Kuv lub tsheb na, lub tom koj na. No lawv tim peb lawv ua nrab xam. Nrab xam no los? Tsheb nrab xam. Nim no mas hom tsheb zoo lub no muag tim peb mas tau pas mas li uas 8000 tej xwb. 8000 dollar los? 8000 npaj xwb. Cas muag teb chaws no tseem li 100,000 na. Teb chaws no tseem kim. Teb chaws no mas niag Nplog muab khib koog tim peb mas cov mas ces zoo nkauj li kuv lub ntawd mas kuv muaj ib niag kwv nyob pem xeev Nyob Npaus Lis tuaj hais rau kuv tias, Ub hlob, peb teb chaws mas nej cov tsheb mas ces no mas ib lub tseem 400,000. Koj lub ntawd tsawg xees na? Lub ntawd nyiaj Amelikas yog 5000 dollar. 5000 dollar los? Nyob ntawm plas mas 100,000 tawm, 160,000. Koj mus ua movie yuav los yog leej twg yuav rau koj na? Ub, xav peb ua cov las khas ntawd yuav xwb. Kawg os. Thiaj tseem yog ua movie los yuav tsheb tiag tiag. Thiab koj lub tsev, koj movie yuav tsev yuav tsheb tsheb thiab. Yuav tau peb qho thib av no. Txij kiag thaum koj yuav lawm koj tsis mus pem tsaus ntuj lawm ces koj tseg tau nyiaj lawm yog? Tso cov paj laib no tseg. Koj tso cov paj laib pem tsaus ntuj tseg, koj tseg tau nyiaj yuav tau tsheb tau tsev si yog? Cov paj laib no kuv tham tham, cov paj laib no kuv tag lawm 120,000. 120,000. Koj ua cas koj xa nyiaj mus yug lawm los yog li cas, cas koj tag nyiaj ntau no? Liab xwb os. Mus ces liab. Lawv tus twg yuav nyiaj mas tuaj, hmo no peb ua neeb saib yaig lawm tuaj lawm. Cov paj laib tuaj ces ib tug 1500, ib tug 1500 tus. Koj ntiav xwm yeem txog hmo los? Xya hnub nkaus ces rau leej ces ua nws nyiaj dub. Ces noj hauv mas txhob txhawj. Es koj puas tau xam phaj, koj puas tau xam phaj Tsham Mib na? Koj puas tau xam phaj Tsham Mib na? Ub, txhob pom tiav tas li, tiav tas li os. Ces kuj lom zem kawg, koj mus tau rau xya hnub ntawd na. Las khas tiag tiag. Koj niag nram ntug nram Tseem Khoom nws ua cas? Nram Naj Khoom ces kuv muab coj mus rau pas dej ces wb tab tom da dej ces liab qa. Ces niag pog tuaj sab pem, kuv tuaj sab nrad ces tos nco xwb na. Ces Thaib kiag caij kiag lub nyuam laub me nyuam los ces Thaib tias, Tham laib, kuv tias, Ub, kam las ab nav na. Thaib tias, Mas cas nai? Kuv tias, Mas cas phib loj, phib loj. Ab lab, thov pais lab no, Thaib lias kiag lub lwm mus. Nws koj ua cas toj thiab? Ces niag pog no wb rov qab nyob pas dej, nyob ces ab no nyob ces niag pog no wb cia tawm khiav. Ces neb tsis tau ua tshoob ua kos thiab? Niag pog no tshoob kos twb tiav kom naj ntawd thiaj los da dej no. Tsam Mib, koj tshoob kos tiav no yog koj yeej yuav kiag los yog coj mus nyiag na? Mus ua lom zem yus tag ces yus los yus xwb. Los li ntawd yog tshoob kos tiav los? Tsam Mib los tshoob kos tiav mas yog Tsam Mib tias hauj lwm ntseg lawm xwb. Hauj lwm ntseg no xwb yog. Tshoob kos tiav mas yog hauj lwm ntseg xwb. Siv kam muaj nrog ncig na. Tsam Mib, koj tuaj teb chaws Nplog no tuaj tsawg lwm lawm? Ub, muab xam Nplog teb peb zaug. Peb zaug xwb na? Zaum no zaum thib peb xwb. Zaum thib peb xwb. Thib ib mas peb mus pem Xeev Khuam, mas thib ob mas peb tuaj ntawm nws lub Naj Yab. Ua li ko xiav a dim, xiav a dim ces xiam tshwj peb cov das las nam no tuag tag li os. Nws tias, Ub, tus tib neeg ntawd ua cas nws twb mus ua nam suab npe nrov luaj cas lawm, cia li mus ua cov neeg qhov tham li ntawd lawm. Cia li mus qhov thav es thov luag nyiaj thov luag khaub ncaws hnav ntawd li. Tsham Mib, koj puas tseem nco qab Maim Lis a? Nco thiab los? Maim Lis nyob deb heev, tag kis peb mus pem Maim Lis no. Tag kis peb nce mus pem Maim Lis lawv zos tab sis mus txog na, txog Maim Lis zos na. Tshuav 3 caug nas this ces txog Maim Lis zos. Peb mus da tus kwj deg ntws tsiab si zos ntws pem Maim Lis zos ntawd. Tag kis los? Niaj ntxwg tuag no yog. Tag kis peb mus pem ces tsaus ntuj peb mam li los mus ntxuav nim no tom Naj Khoom. Los koj ces Pom Mooj koj noj tas los? Tsham Mib, tham mas koj tsis tham tej xam tej no peb no. Tiag tiag, kuv hais kom niag vauv Xab na yom, nws yuav tau lub niag Escalade ib los rau kuv ua lom zem na. Lub ntawd twg los? Lub ntawd niag, thaum kuv yuav tau lub tsev pum na, kuv mus nyob ua tag cov lub tsev pum no mas tej zaum lawv cham pum mas tej zaum mej ya tshaj plaws no ces kuv txawm muab ntawd tso pem phab ntsa ces cov nraum kab rwg cia li xa tub rog sab hauv taij des tuaj ces muab nws tom, niag koog ntawd ntuag tag ces muab ua phab nrov li ces siau zoo li mos sia noob me nyuam li. Puas tiav li, niag to qhov tas. Cov niag ntawd kab rwg no tas, lub nraum kab rwg ua tau puag lawm. Muab cov tsev pum no xa sab hauv tuaj cov ib npob uas ka npeej no tuaj ua kev no tuaj saud li os. Tus muab lub Escalade noj tas. Ces nim no koj twb tsis tau ntawd ua lub leb leb os. Tsis ua lawm. Lub tshiab. Kuv mam xam kuv niag ntxhais nyob Kaus Lim, kuv tias kom kuv niag ntxhais yuav los. Nws muaj 12,000. Lub ntawd los yog 30,000, mas li 1,000 dollar. Ho 12,000 ces 5,000 nyiaj Thaib. Yuav lub 5,000 los xwb mas yog. Tej ua kho siab koj tau hu nkauj no yog. Lub ntawd yog lub nyiam nyiam no, lub ua kiag no, ua kiag nyiam nyiam no yog. Koj txawj lub ntawd yog. Ces muaj kuv tuag tshaj plaws ces kuv thiaj li muab ntsaum tho, ces kuv thiaj muab hliv no mas khawj tho. Ces nyob ib ntus twb nws rov qab ua tuaj thiab. Koj tsis kov ntev nws thiaj zoo ntawd as. Lawv kom, lawv cham pum tas ces lawv muab muag rau kuv ces kuv cia li mus. Ces kuv tso siab tias pum no mas mej yam kawg no yog ntsaum kab rwg yog nws tuaj nws qhov twg tuaj tom tas. Cov phooj ywg sawv daws tau coob na, ib pliag no cov phooj ywg sawv daws tau coob tshaj no tiag tiag. Kuv zoo siab qhov tias nej lub teb chaws Nplog no mas xyov li. Txog qhov kuv pom noj ib pab, qhov txog qhov kuv pom noj ib pab, tsuas pom noj xwb xwb li. Caij noj caij noj caij haus. Tim peb mas noj thiab, tej mas noj tsis thooj li nej qhov no. Tsis pom noj zaum rooj li no. Lub caij no ces yog lub caij pom noj taug kev xwb. Lub caij no ces yog huab tais nyav lub caij lawm. Tim peb mas yog koj mus nyob li no koj mus chaw chaw kim kim ces koj thiaj tau mus nyob noj no. Tim noj nyob tsis tau no, nyob tsis tau no. Kuv pom noj nyuam qhuav noj mas taug kev lawm xwb li os. Yog muab hais los noj zaub mov tim nej tseem pheej yig tshaj sav. Vaj qab, peb ntsia qab cuag tim no. Tsis qab yom. Ntshe yus Hmoob tsis xis lawv tej zaub mov yom. Lawv rau ua, cov niag ua dab tsi, nav plib los yog nav cub no ntau rau, phooj cub laub nws tsis qab. Qab zib yom. Nim no koj puas pub koj cov me nyuam noj qhob noom ne? Noj tau ka. Kuv tsuas pub kuv tias noj ntawd xeem nyiaj. Nyob saib xov tooj kuv mas cem tshaj plaws. Qhov muag dig tas tsis pom kev. Nej tsis tau xov tooj saib nej txawm yuav tuag cas. Nrhiav tshuav xov tooj. Xov tooj mas yuav ib lub 5,000 xwb tim peb, tsis nto meem os. Ib lub 5,000, lub 5,000 xwb. Tam me koj puas muaj ib lo lus hais rau cov me nyuam yaus uas lawv tab tom nyiam nyiam kov xov tooj na? Muaj, lawv cov, rau peb cov me nyuam uas nyiam nyiam kov xov tooj na, nyiam nyiam play game thiab nyiam nyiam ua Facebook los tej no, koj faj ib lo lus rau lawv saib. Hais rau cov me nyuam sawv daws na, tsis hais nyob lub teb chaws dab tsi tag nrho, uas ntawm no kuv hais rau cov me nyuam yaus uas a yub pas mas ntawm 10 xyoo los rau 8 xyoo os, 5 xyoo. Nej cov me nyuam tag nrho txhob saib xov tooj lawm. Nej saib saib xov tooj ces nej lub xeev uas hauv lub qhov muag no na, lawv ua lub xeev a nub phaj ua tsom pom kev na, yog cia li saib saib ces tsis pom kev qhov muag pem tas na. Ces kav tsij rau siab mus kawm ntawv kom txawj kom ntse, kom caum plaws yam ej. thiab ua a cas kas xim mas mam li los saib xov tooj na, mas thiaj li ua tau noj qhov no, mas qhia li no rau tej me tub me nyuam. Koj pom tau tias saib no nws yuav muaj kev puas ntsoog li cas rau lawv, yog tias lawv pheej saib tau zoj lub teb chaws Los Tsuas no mas tsis tau pom. Peb Thaib teb nram Koos Thej muaj ib tug saib saib ces lub qhov muag dig ces nim no tsis pom kev na. Ces lawv twb muab tso lub Facebook nej puas tau muaj neeg pom, sawv daws yuav tsum tso tseg hais tej me tub me nyuam, txhob muab pub xov tooj rau me nyuam saib lawm na. No tsis yog tias kuv cuaj khaum tsis pub saib, qhov no yog kuv tsom kwm kom tej me nyuam qhov muag pom kev, kom sawv daws txhob pub rau saib lawm. Rau qhov tias peb cov me nyuam tam sim no mas noj mov los yeej saib rawv YouTube thiab saib rawv Facebook thiab play game tas li xwb na yom. Mas sawv daws yuav tsum muab zais. Yog koj puas muaj ib lub tswv yim qhia rau sawv daws hais tias yuav ua li cas nws thiaj li txhob play game, txhob kov kov Facebook, kov kov xov tooj no na yom? Thaum twg txuav sia nws nrhiav tshuav lub xov tooj kov ces rov los qhov tshij rho qw rau xwb ntag. Hais li no txhob pub rau saib. Koj ntaus los quaj xwb ne, quaj tseg xwb yuav cas no. Ua kav chawj li, yuav cov ploos rau nws xwb. Yuav cov ploos na yom. Muaj cov ploos thiab. Ok, li ntawd na, ua tsaug ntau na. Ntau na. Li nej pom no yog Tsham Mib na, hnub no Tsham Mib kuj tuaj koom peb sawv daws nyob rau teb thiab. Kuj yog lom zem kawg nkaus zoo nkaus li Tsham Mib kuj los tham ob peb lo lus tseem ceeb tseeb ntawd nyob rau ntawm peb tej video ntawm no thiab nws kuj tau tham ntau tsav ntau yam rau peb sawv daws na. Yog tias leej twg los yog nim no pom tau tias nws yog ib tug nas xab dees uas nyob ntawm peb Hmoob sawv daws los lawm ntev kawg nkaus li na. Zoo siab ntau Tsham Mib, zoo siab ntau no na. Ib pliag saum no peb tseem ntov dej na, lub hnab no npaj uas lub thau las xais kom txhob dej. Sib ntsib dua ib pliag na. Tam no yog hlob Kaus Loos nkawd na.